Nice. Isa, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani o ni sema tiko mai na siga vinaka oqo, na ika-29 ni siga ni vula o Janueri, se vula i Nuqalevu. Da marau sara ni sa tekivu vinaka na yabaki oqo ena noda mai sema vata tiko vakaveiwekani, ena noda mai veitalanoa tiko, da gade tiko ena vanua vakaturaga o Lalagavesi. Au via taura ga na tiki ni gauna oqo meu vakatulou saka tiko ena 14 na veiyasana mai Viti kei na kena veidela ni yavu tabu kece sara. Na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, keirau vakabula tiko yani qo ki na noda vulagi dokai, noda vulagi sureti. E sema sara tiko mai na dua na vanua totoka na yanuyanu o Viti Levu. Ia, na marama oqo e sema sara tiko ena yanuyanu turaga e tiko ena vualiku kei Viti. Marautaki sara nomuni dau veitokoni tiko mai na program oqo. Qo sa vo ga e vica na siga me sa na mai cava na vula i Nuqalevu. Ia da marautaka ni vica na marama kei na turaga era na sema tiko mai nikua, na nimataka vaka tale ga ki na siga Moniti, ena kena mai vakacavari tiko na noda veitalanoa kei ira na wekada era sureti tiko mai ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. Au vakabula tale tiko ga vei ira kece na veiwekani era sema tiko mai na veiyasai vuravura. E levu ra sema tiko qo mai Amerika, dou bula vinaka mai Amerika, mai California, dou bula vinaka mai New York, dou bula tale ga mai Niusiladi kei Australia, vaka tale ga kina vei kemudou na sema tiko mai na Tokalau e Loma, dou bula vinaka na turaga, marama, qasenivuli mai Dubai kei Abu Dhabi. Master Le mai Japani, dou bula vinaka tale ga na veiwekani o ni sema tiko mai Iurope kei Igiladi. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni dau veitokoni tiko mai na program oqo, na program sara ga ni veitalanoa, ni veiwasei, na veivakayaloqaqataki, na sema ni veiwekani. Au kila na vica na siga sa oti, eda sema sara tiko e Abu Dhabi vei na marama o Arieta, gone levu, e marautaki sara vakalevu ni mai wasea o koya e levu na itukutuku me baleta na nona vuli kei na nona sasaga. Ia nikua sa dabe sara tu ga oqo e dua tale na marama ni Cakaudrove. E na mai vakamacalataka tale ga o koya vei keda na nona itavi e qarava tiko na gauna oqo kei na vanua e sema tiko mai kina. Meda vakabula sara mada vua, ni sa bula vinaka marama qasenivuli. Ni bula vinaka qasenivuli. Vakabula sara tiko ga vei ira sarasara tiko. Vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara marama qasenivuli Diqativi Lalabalavu. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na nomuni sema mai, siga Vakarauwai tiko nikua, au kila ni nomu siga ni vakacagicagi, e dodonu mo vakacegu, ia au marautaka ni solia na gauna me daru mai veitalanoa. Vakacava tu mada na draki ena vanua o ni sema tiko mai kina? Rawa ni o ni tukuna mada ga mai na vanua e Viti o ni sema tiko mai kina? Au vosa tiko yani qo e Rabulu, da oro volai Tavua, o e tale ga e dabe tiko na vanua Vatualo, e vanua qo Rabulu. O e ai Vatu, e tale ga, da tale ga yacadra vei ira qo e na yalayala. E yalana tiko a yasana o Ba, yalana e tevu tale tiko na yasana o Ra, na vanua qo Vatualo. Kina kei Rabulu. Totoa tu a drai sa qai oti ga qo ena vica ena drai susu qo sa qai vica cila tu ni o ena siga totoa sara. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu, ni vakabula sara tiko vei ira na sema tiko mai i Rabulu, ena vanua e cavuta tiko mai marama qasenivuli, na iyalayala, e Vatukaloko vei iratou na yasana mai Ra, vaka tale ga kina na yasana vakaturaga o Ba. Vakabula sara tiko yani Aranayadra, Colovina, vei kemuni kece sara na veiwekani o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Na noda marama qasenivuli, e qasenivuli tiko ena koronivuli o Rabulu, e? Rabulu, kena ivakacavacava noqu marama? Rabulu Sanatan Primary School. Sanatan, right. Okay. Rabulu Sanatan Primary, e? Okay. Sema tiko mai kina na marama qo. Ia vinaka me na vakabula mada vei ira na veiwekani era sema tiko mai, lelevu sara era vakabula tiko mai qo. Dua mada nomu vakabula vei ira kei ira nomu itokani, qasenivuli, kei ira tale ga na nomu gonevuli. Vinaka qasenivuli. Vakabula tiko yani vei iratou i vale, o ra vakarorogo tiko mai Malua, o ratou i Labasa, o ratou i Balenivalu, vakabula tiko yani vei iratou tale na matavuvale raraba era sarasara tiko mai. Ira se ra qaravi tavi tu mai na veivanua ra veiqaravi tu kina. Vakabula, vakanuinui vinaka tiko yani vei ira. Vakabula tale tiko ga vei ira Lavokai, Takokai, ira na vakarorogo tiko mai Niua. Vinaka vakalevu tiko vei iratou na vosa tiko yani dela nodra soso. Sa vakabula tiko yani, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Adi, na nomu vakabula vei ira era vakarogo tiko mai. Lelevu sara qo era vakabula tiko mai, lelevu tale beka ga sa dede ra qai raici kemuni. Marama qasenivuli, baleta tale ga na COVID 19 e sema tiko, e dede na qai veiraici. Ia sa ka ni marau ni tu na mona livaliva, daru mai dabe vata. Ni bula, ni bula vinaka, Filipo Tuiqali, Marisela Seniana, o Lina Rokosalu, bula vinaka mai Dubai, Jerry K, Lalai ni Naoro, sa dina. Vini Tinai Max, ni bula, ni bula vinaka vei kemuni na sema tiko mai. Totoka vakaoti na noda mai rogo italanoa tiko vei marama qasenivuli ena siga vinaka nikua. Au via vakamacalataka tale ga vei kemuni na vakarogo tiko mai na marama oqo. Na gauna se qai tekivu kina na noqu porokaramu ena vula i Gasau. ena yabaki 2020, au sa dau raica tiko na yacana ni dau vakamuria tiko mai noqu program. Dau taleitaka tiko mai o koya na veika kece dau wasei yani, wili kina so na ulutaga ni veimanumanu eso, na ika, na veika kece vaya. E ka ni marau vei au ni qai dau raici koya ni dau lai wasea sara tiko ga vei ira na nona gonevuli. Koya au vakavinavinaka sara kina vakalevu vei kemuni, Adi Qativi, na nomu yalovinaka mo taura na itukutuku ya mo wasea sara ga vei ira na gone. Au taleitaka sara ga kina vakalevu. Marautaka na tiki ni aua oqo ni daru sa mai veiraimata sara, daru sa mai veitalanoa sara tu ga ena matana levu ena ivatavata qo, e. Vinaka, vinaka vakalevu. Rairai e daumaka, Adi, ke rawa ni o ni vakamacalataki kemuni mada na koro ni cavutu mai kina, na nomuni koro ni vasu kei na vanua ni susu kina. Vinaka. Ina, o yau, o yau Qativi, tale mai Toga, Lalabalavu. Keitou oro e Soqosoqo, Taveuni, Toatoa, Mataqali Valelevu. Ina yavusa, yasana o Ca'udrove. Au vasu i Tonubi, Bemana. Davutukia i Nadroga. Noqu ratu e vasu i Vanuasogau. O nana e vasu tiko i Koroivabeka. Korolevu, Navosa. Ni ravi vanua i tou sema vole a ina. Au susu tu ga mai Taveuni, i tou tiko mai Malua, da oro vaga mai loma ni oro. I tou dolaga i loma ni oro e vei da oga se cava e ca, i tou dolaga siro sobu i Drai. E vei sega i tou dau tu mai Malua, vanua ni teitei, vanua ni co na inaina, e dau tu kakana bibi na oro. I tou tu ga na vanua ni teitei i tou. A vuli sara ga sa qai vavuna vei tou, vei Tosoyai. O yau qo sa mai tini sara kina qo i Raburu. Qo rau se tiko ga ni Malua rau nana vata ia. I tou a vei lawai tale ga lesi ki o nana i Labasa, i tou vica yabaki ni Labasa. I tou, o nana cegu ga ma sa lau e na oro. I tou ga qo na vu ni cakacaka ga i tou sa tu ina qo i Viti Levu. Sa totoka, totoka vakaoti. Sa cava mada na dede ni nomu sa mai tu qo i Viti Levu, Adi? Bibi ga mai na vuli ma, au vuli ga mai Corpus Christi, au lesi ga mai ma lesi Vatukoula, Vatukoula ga i qai Rabu. Qo sa via tini a dua, e vei wili vata kece na yabaki ni vuli, sa via 15 yabaki au ki Viti Levu. Isa. Na vakacava mada ga na nomudou vakanananu i Vanua Levu, se vakacava, marama qasenivuli? Io, sa ena caca ga mani dou serei ga, i tou sa dou serei ga i vale me rawa ni veiraurau tiko a ti Viti Levu vata na ti na oro. Isa, totoka. Kena ibalebale sa na dau wiliki totolo ga na macawa ni vuli, e? Me totolo ga na sereki, se vakacava? Io. Isa, vakavinavinakataka na levu ni na video, e vica na video ni vakauta mai. E talei ni da raica eso na itaba vakauta tiko mai na video mai Taveuni, totoka vakaoti, e, na nomu wasea tiko mai eso na ka o vakanananu tu kina, kei na veika o a sotava, e, na nomu tiko voli mai Taveuni. Awa, oi, kerekere tiko ga mai o Tumanu. Rawa beka ga ni o vakalevutaka ga vakalailai na nomu mic, Adi. Me rawa ni rogo levu vakalailai na domomuni. Okay, vinaka, vinaka vakalevu Ratu Manueli. Keitou sota ga me rawa ni rogo vinaka na domomu. Okay. Alright. Keirau na tovolea tale mada. Kevaka me rogo lailai tiko na domona, qai tukuna tale mai, mo rawa ni qai tukuna vua me toso mai vakavoleka vei na irogorogo ni vosa, e? Okay. Totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu. Rawa ni o vakamacalataka mada mai so na ka o na nomu susu cake mai. Na nomu tu voli mai Taveuni. So na ka o dau nanuma voli tu ena gauna oqo. Ni o ni sa marama qasenivuli tu qo, o dau nanuma lesu na nomu tubu cake mai. Vinaka, au vakamacala tale tiko e liu. Sa via rogo vinaka yani. Rogo vinaka, io, au kerekere ga Tumanu, e tukuna tiko mai, e? Tukuna tiko mai ke o ni sa rogoci marama qasenivuli tiko, vinaka. Ia, vosa, vosa tiko ga, vosa. Rogo vinaka, vinaka na noqu marama. Oro, io, levu ga gauna i tu tiko ga mai na vanua ni teitei ca i Malua, e. Gauna sara ni dua soqo se cava, i tu sa qai dau la sobu i na oro. Sa qai dau lai moce se cava, e veda, e ca. E vei sega ni tu tu ni Malua. Malua, e rua veimama se tolu na kilomita mai Waololevu. E tou, me io la mai Waololevu, io lai vuli, lai lotu, se io lai volivoli. Io mo na taubale mai, taubale mai Sirovi na mai, o lesu tale dua ena cabe, voravora tale a mua. I tou tu ga mai Malua. O Nauratu e teitei toka ga me veivuke toka ga na veivuke toka vei na nona na dau vunivola tiko i video. Dou Ratu teitei toka ga vale me ra dau veivuke toka vei ia. I tou bula ni susu mai cei mai, e duidui sara vata i so vei ira qo. Au raica tiko a dra tubutubu ra caca vina, au dau tukuna vei ira gone qo dra alougata. Ni ra sega ni dua tina levu va, e. Me dau vakauqeti ira me ra vuli vakaukauwa. Ni o a vanua au susu mai ina au ila a dredre ni a, e. Ni sa tiko a ituvatuva ni tiko vata i tou Ratu, i tou se vuli tiko sa leqa yani o ea. Ma i tou sa tiko ni Labasa. I tou sa qai o nana, i tou dau vakavinavinaka tu ga ni tou tale. Ira vo ni vei tou Ratu, ira tu ai i tou, ratou momo, ira qo ra. Na gone yali no Ratu, mau ira, ra veisosomi tai mai na ena sagai ti a i tou vuli, tou vitacini, e. I tou tiko ni Malua ma, e, qasenivuli i tou Ratu, a tamata levu, e, toso ga ena qai valelai. Oti ma, io, toso ga ena qai valelai, a ga sa rawa sa e ma. Ni e turaga levu. Ni dau vakasamataka na dau walewale tale ga ni neitou vuli ma, ni e dau talale, i tou to'o vole a ti e toga ia sara. Au tamai qo, au tamai ma, ma. Au qai vakasamataka dau tale ga walewale ni vuli ma i tou vuli ti sa a e ca. Sa ka dina sara ga. Io, e tou vakasamataka na dau walewale ni vuli ma. I tou tiko mai Malua sa i tou tuvatuva ma. Ni i tou yaga me dua yadra vamataka, ni i tou vuli somosomo, i tou vuli, i tou vuli vauci vuli wiri. Na oro vuli ni lotu. Me i tou dau yadra vamataka, qasenivuli i tou caca, dau sa i tou caca vamataka lailai, a lai va na pua. Se butau me tou sa dau siro yani ma me lai a ni ra pua, dau va, dau itavi levu tiko qo, me ra lai a na tili wa pua, qai i tou qai dau saga i tou yani vuli. I tou va, tou a qo, e tiko mai qo i Labasa. Vata i a buga ni viau. Dau lesu mai ma tiko sa i tuvatuva, e o na itavi a varau, lai veivuke ena varau vasigalevu, e lai veivuke ena varau. Dua tale ga itavi au raica nanuma bau ena vaoca to a ma yayani. Yayani qo a ma yayani, qila iso me de vakamataqa ni bilo qai varau tani na. Mada itavi levu ni e vatu ni yani bibi, ni e yayani, yayani tani kece i tou sulu. Ma so itavi e cani matakilai. Me i tou qai dau la sobu yani se bera vitu me qai dau lai vodo na basi me tou lai wiri. I tou vuli me wiri. Da ni ua ni dau vakasamataka ina, sa vinaka dina, au i tou bula ni susu ca e mai vata i ro Ratu i nana i Malua. Ni sa mai tu e ni qai va a me so a e rawaravi i tou ila ni e tio tale ga sa wa olo dredre, i tou sa veimuria oti tio mai. Sa mai tu qo eda vodo lori wavu e tio sa veimaleka tio a sau ni lori ini mai. Na gauna i tou se tubu cake mai ina. E vei e sega ni, e vei sa calata ga basi o tou bale. E dua a vei rau nana i Ratu a sau ni lori. iTaukei. Bula ni, e dua tani sara mai Malua, e dua tani Labasa. Labasa, io, i tou lai Labasa. Tatara i lala, sa ba ga ni ama o na cina. Sa oti ama sa ni sara. E via lai raravi i tou ma ni i tou sotava me drai ni bula, dua tani tale drai ni bula i tou sotava i Labasa, io ma sa i tou qai lako i Labasa ma sa sega ni tou tiko i Ratu. Sa o nana ga o i tou. Me mai i tou li, o yau mo kasi via mo ni tou duli. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Diqativi na mai veiwasei tiko ena noda veitalanoa na yakavi vinaka nikua. E via katabokoboko tiko na nona isema tiko mai qo, sa sema tale mai qo, kere veivosoti tiko, na isema beka na yasana o Ra e sega soti sara ni kaukaua sara, tou na rogoci koya tale mada, sa sema tale mai qo koya. Ia, toso tiko Yadi. Vinaka, vinaka vakalevu na veiwasei tiko mai. Au i tou malumalumu tiko beka, au i tou network i Rabulu. Io, isa. Vinaka, vinaka vakalevu. Io, au taleitaka na nomu tukuna tiko mai ya na dredre e dau sotava Yadi, e. Talei na nona dau veitalaki toka o nomu Ratu, na ka mo dau cakava, na vakana puaka, vaka tale ga kina na yayani. Au kila ni lelevu era vakarorogo tiko mai nikua era nanuma tiko na vatu ni yayani koya me biu loma na qilaiso, e. Se tiko ga na vatu ni yayani qo, o Yani? Sa ravita i tu a vatu ni yayani ma qasenivuli, sa oti mai na gauna sa sega ni dua e ma utu a vagataina ni. Sa qai yaba i rua sa oti ga sa qai on na livaliva i ca i vei tou. Qai on ga mai tu sa vevagati sa ni ravita i sara ga o vatu ni yayani qilaiso. Isa. Au vakasamataka sara ga ni e dau bi, e? E bi toka na vakayagataki, e qai levu na isulu me yayani sa na oca dina na liga, se vakacava? Oca dina, na vuiu ni ata. Isa. Ka dina, dina sara, e? Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e? Talei na nona veiwasei tiko mai na marama qasenivuli, o Yani Qativi. Na vanua e dabe tiko kina qo, e vakamacalataka tiko mai o koya vei au ni qo sara ga na vanua era ni sema kina na nona wifi. Kere veivosoti tiko yani ni kere mani caca vukavuka. Ia na tovolea o koya me na wasea mai e levu na nona italanoa nikua, me da rogoca na nona italanoa, e? Vinaka, vinaka vakalevu. Ni sa cavuta mai ya, Yani, ni o ni vuli ga mai Somosomo, dou qai laki tomana i Wairiki. Oti au sa qai mai vuli Corpus Christi. Ia, tou la mai Labasa, o liva au ti vuli Cawaci. Oi. I Ovalau. Sa dina. E vica na yabaki nomu lai tiko mai kea, yabaki 2? Yabaki. Au a lai form 7, matai ni yabaki. Karua ni yabaki au lutu, matai ni yabaki au lutu. Au lesu tale, lai tovolea tale a form 7. Qai lutu, au lako na karua ni yabaki, sa via vinaka mai a matai ni yabaki. Au lutu tiko na vei a Fika. Noqu maths au dau malumalumu sara ga ina. Au lako mai, mai tu i vale, na vakasala ga vei o director USP na gauna ma o Doctor Bongtini. Tukuna, mo taura sa e unit qo me veisosomitaki. Au lako lai caka foundation tale mai USP na nona vakasala. Mamu, au sa qai rawa ni toso ina. Qai sa, au qasenivuli au apply, e tolu beka au na apply nei corpus. A matai ni rua ma na veivuke ga ni qasenivuli ra dau veivakauqeti mai koronivuli. Sa a vaka yani. Au sa qai dau veimurimuri ga ma fill form ga. Na rua yabaki qo a cici tiko mai na interview au sega ni madua tena tiko. Isa. Ni a tolu sa li fill form mai mu gone vei au. Fill form mai a mu gone vei au sa tu nona drau tovolea tale, au sa sega ni via tovolea tale baleta e via donu vei au a lai vuli ina US. Isa. Baleta e levu ga wili vola. Qasenivuli, vuli. E secondary, au leqa tiko a mataqu, e. Ia. Dau levu ga gauna e vei a tiko volavola papalolo, e. A dau warai na me oti sara dra volavola ira ma, sa qai dau volavola o yau. Isa. Ia, e vei, au dau vakavinavinaka ga ni ra gone au ito vuli vata mai ra sa gone vinaka dina ra dau. So sa ila vinaka, sa dau volavola ga vakatotolo me ra pasi tini mai vei au a dra ivola, matabura ni volavola. Sa dau veivuke vakalevu o ira. O ra mana primary, secondary, secondary au sa levu ga gauna au dabe tu ga i muri. Baleta au sega ni dau volavola vakalevu. Au lai USP qai dua tani vei vuli mai levu au wili vola, tautauvata a kece kece au mai vio, e. Sega ni levu a volavola, ma dua a vinaka au qai taleitaka. Na ma au cucu ni gauna ga ina, au tovolea tale a vuli Corpus Christi. Au sega sara ni vakabauta ni na rawa ni lako. Qai a cici tale mai yacaqu ena a tolu ni gauna interview, au qai sereti Viti Levu na yabaki ma. Sa mani nanuma sara me lai tolu vakatovolea mada lai interview sara. Qai ena macawa tarava sa biu mai yaca i mami na pepa. Tou sa ciqomi me tou sa lai ni yabaki dua. Vei vinaka a vuli na tertiary mai lailai a rai tiko na papa. Dina sara. Vaka mada ga na mo marautaka ni sa raica na yacamu, e? Io. Au nana, au tamai a qiri mai vei vunivola, dou qiri tiko, qai tu na pepa ni mataka, mo io qiri raica na yacadra. Sa lai mataka leqa ni siga tarava ma sa lai voli sara ga ma pepa. Ito si dou voli pepa. A ma siga ga qo ito sa lai voli pepa qo me ito raica wale ga drau na iti ina yaca ito. Sa totoka sara ga na marau sara ga o nana, e? Ni sa raica ni sa rawa ni o gole mo laki vuli qasenivuli. Vakacava o rau na tuakamu kei na tacimu yani? O tuaqu, niu sa tiko na tabacakacaka ni qele, TLTB. O e tale ga e vuli ga mai, qai tekivu ga cakacaka, sa lai cakacaka, sa biuta na vuli. O a mu gone vei au ga e rau qai vuli vata. O e vuli donu tiko mai, au a levu tiko ga noqu dabe tale, vakatovolea tiko qo, vakatovolea mai, e rau sa lai vuli vata tale mai, e rau qai vuli vata tiko ga mai yabaki dua, yabaki rua, e rau lai yabaki tolu, lai tauri vola sara. Sa dina. Qo koya e qasenivuli tiko i vei? E qasenivuli tiko mai na Vakawau Catholic, Taveuni. Oi, Taveuni, isa. Au kila ni lelevu sara ga na nomu itokani, so tale beka ga ra veivuke vakalevu vei kemuni Adi na nomu vuli na, era dau solia na nodra pepa vei iko mo volavola. Au kila ni so era na vakarorogo tiko mai qo, tiko beka e so nanumi ira tiko, o via vakabula mada vei ira? Se primary dou, e tou dou dabe tiko da desi tolu i Rike. Dou dabe tiko vata na gone qo, rau Deto, Wani. Rau dou nanumi rau mani, rau dou oti rau volavola, rau pasi tena ma rau ivola, qai lai secondary ma. Sa dau levu ra gone, a muga e oti matai me dau veisolia mai vei au, baleta dau cata volavola, dau dabe toka ga. Dau warana wale tu ga me dau oti. Dua tiko au vakasama teni, au ila i Holy Family ma. Dau volavola vakatotolo e qai a, dau rairai vinaka mau e na totolo na noqu wili a rawa na volavola e. Dau oti ga ma sa dau soli sara ga mai vei au, me qai dau oti tiko ga dasiga e oti vata ena volavola. Au dau vakavinavinaka ni ra qo era veivuke tu mai na noqu vuli, e. Qo ra gone, ira sega ni ila tu ni ra sa dau veivuke sara tu ga vakalevu vei au. Sa totoka. E dua qo e vakabula tiko mai o Rosti. O Ros. Bula, bula vinaka Rosti. Cavuta tiko mai qo Ros ni dua sara ga o koya vei ira na beka na dau volavola totolo me rawa ni solia yani vei kemuni na tiki ni veva. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Au kila ni sa rogoca tiko ni qo Adi Qativi na nomuni veivuke. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na dau veivuke tu vaqo, e. Talei vei, ke qo ni sa mai qasenivuli o Adi Qativi. Sa na rawa ni raica o koya na gaunisala se vakacava, e Adi, na gaunisala mo raici ira na nomu gonevuli, ena tiko e so era na berabera beka, so leqa beka na matadra, se so nodra irogorogo, e. E rawa ni da cakava e so na ka me vukei ira. E tiko beka e so na ka vaqo ni a vulica i Corpus Christi, ka rawa ni vukei kemuni Adi ena nomuni veivakatavulici? Dua unit e tou tara i Corpus Christi, a ni special education. E tou dau lako sara tu ga ena koronivuli, me lai raica, me lai rogoca, lai tara, era lako curuma ira gone qo, e. Ora, e ni qai me tou dau lako mai mainstream koronivuli, e ni qai me tou dau mai veivuke ini. Io, special education, e sa vakarautaki tu ga ena yaya na koronivuli. Au a vuli tu ga mai na koronivuli ga, mainstream schools. Au sega ni basa mai da vaka me special education se dua koronivuli e vakarautaki na veivuke na, vei au mada ga leqa ni mata. O ira sara ga qo, a mura gone qo, era sa qai dau veivuke tu. Na gauna au sa lai ni Corpus, e tou lai special education, au sa qai raica tu. E tiko a sa iwalewale dau caka vei ira, ura leqa matadra. Au sega ni vaka, eu, ena ga meu lusi se cava, au vakavinavinaka tu ga ni au vakabasa mai sa gone ra veivuke tu na noqu vuli i koronivuli. Sa totoka, totoka vakaoti. Lelevu ra vakavinavinaka tiko mai qo. Vakabula tale tiko ga mai qo Di Salote Lalabalavu. Dou bula, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. O ratou na qasenivuli era sema sara tiko qo mai Dubai. E, sa dou bula vinaka, Tinai Kata, dou bula, dou bula vinaka, Vitalina Nabola, Mistress, dou bula, bula vinaka. E, sa, au vakaraica tiko ga na yacadratou na sema tiko mai, Aprosa Lalabalavu, ni bula vinaka. Nanise Wasasala, dou bula vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai kei na vakarorogo tiko mai na neirau veitalanoa kei marama qasenivuli o Adi Qativi Lalabalavu, sema sara tiko mai o koya na Rabulu, awa, mo na cavuta vinaka, Rabulu Sanatan Primary School, e? Sema sara tiko mai o koya na kedrau veimama sara ga na yasana o Ra kei na yasana o Ba. E tukuna tiko marama qasenivuli na yaca ni vanua ya e dau vakatokai tiko me o Naiyalayala. Baleta ni wasea tiko e rua na vanua oqo, e? Na yasana o Ba kei na yasana o Ra. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni veitokoni tiko mai. Master Arone Kitolelei, vinaka, vinaka vakalevu na sema mai Master, ena noda vakarorogo tiko vei na marama qasenivuli ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Yadi, ena nomu a vuli tiko ya mai Somosomo, e Wairiki, o gole Holy Family, sa qai gole i Cawaci. E bau tu e dua na cakacaka vaka mo dau tadra tu me o na laki cakava na gauna o sa na biu vuli kina mo gole yani kina? Au sega ni vakabauta, au a tuvana tu me da tuvatuva na gauna ma baleta ni ila. Au sega ni caca i tu bau, au a leqa tiko mada ga ma beni ma. Au a dau nanuma tiko ga meu vuli ga mo caca i loma ni vale. Baleta ma bea ga vanua ga au rawa ni caca i. Au sega ni tuvana vakadua se au na mai na me, se au na vuna tiko. Au qasenivuli. Au ravuitaina ni sa gone dau vakasamataki ni vanua sa tini tu ina qo. Sa rauti au, au sa raica ta vanua tu ina qo, sa rauti au sara tiko ga qo, sega ni qai via vaqara tale da caca i tautuba se dua tale office. Sega ni mai, sa rauti au sara tiko ga, qasenivuli au sa taleitaka ina, sa vica mai yabaki qo au tiko ina. Au ila au sa na toso tiko ga qo ila, ai na loma ga ni buturara qo ni veivakatavulici. Sa totoka, e? Da raica na, rogo sara ga na nomu masu, kei na yaga ni lotu yani, e? Ena nomu vakauqeti mo valewena na fomu, e? Sega ni valewena ga vadua, vakatolu sara ga. Na kena valewena na fomu i Corpus Christi, e? Rairai sa kena lewa tiko ga mo gole ga i Corpus, e vakacava, ina poidi. Sa totoka, totoka. Au via vakalesuya tale na nomu italanoa ena vaka na puaka. Mai Taveuni, e? E vica tiko mada na nomudou vuaka dou susuga tiko na gauna ya? Rau a dau susu vuaka vakalevu rau nomu ratu kei nana, me veivuke ga vei kemudou i vale? A dau vakasamataka tiko, a dau vata ni tou kua, baleta ratou tinatina ma, a dau vakasucu ga, a nia tale tiko a luvena. Dau tiko ga tou kua a levu Nadro, sa dau mai tiko ni tou la amalalai. Qai dau vakasucu ma, dau raici levu ma, dau ono. Dau sivita ga tini ni ma. Raici ono ga se vitu, tiko ga dau la ga mai ereere sa dau soli tu ya na pua. Dau ga soqo e ca a da pua sa au yani. Dau maroroi tu ga da ena tinatina me vakaawa tina sa vitu pua. O na leqa qo ra tu ma vitu lai la masamasa lai sa sega kece a qo. Ito se dau la tiko ga ni o ito se raica tiko ga ito gaunisala ni lai vaka na pua io sa cocona kece tu. Sa sega ni vakatai. Se da raica ya na bula beka ni vakarorogo, e, na gauna ya. E bau tu e dua na gauna vaka mo yadra mai e dua na mataka lailai, vaka o via vucesa na lai vaka na vuaka? Qasenivuli, voleka ni veimataka lailai kece ito vucesa tiko lai vaka na pua. Baleta ni ito yadra tiko mai mama se buto. Sa gauna ito dau yadra mai ma ito dau lai tu cake tale tu i Vunisekou lai cake me ito baleta a co se dau susu vinaka tu na tegu, e. Ni o qai pasi sobu mai, o qai la lesu tiko mai vaka na pua, sa lupe tu kece tu na susu, ai o yaca rai na sobu yani mai vaka na pua, lesu mai. Ito dau lali tu tu cake tale tu, sa qai dau dredre tiko a toso sobu lai, baleta qo se buto tiko ito sa dau lai vaka na pua. Sa gauna e vei ito dau berabera ga ito tu i ma ito dau vucesa la sobu. Dau qai ilai ga ni se dau a na pua ni dau basuba mai sa dau ada mai tuba. Oi, so na gauna ya sa dau sigi takoso bani puaka, sa dau gole sara. Ito sa dau, sa gauna sa dau, e qai dra ibatabata tale tu ni mai. Isa. Io ma sa dau tu ga ena isau ni a na pua, e vakabibi tiko a bula i pua mai vei ito. Qai se dau a na pua mai ito, qai dau raica ni ada mai tuba. Se bera sa gauna, se bera lai toba pua ito se motu lai mada. Se dredre tiko a vasusu manumanu, e. Sa ka dina sara. Au kila ni vuqa vei keimami na vakarorogo tiko yani qo, e levu era kila vinaka sara tiko ga e so qo ra dau, era lai vakana me kana na bulumakau. Raivagu Maria Vecenavuka, au kila ni o ni dau kauta tiko beka na ose mai na mosi. Vinaka, vinaka vakalevu. Da qai raica qo, sa da mai rawati keda tu. Ia na vakana vuaka na sega tiko ga ni guileca, se vakana vuaka, qasenivuli. Io, dina. Au kaya ni ra rai tiko mai na gone vuli nikua sa ra na kaya, ai, isa, Miss Lalabalavu. Sa mai rairai totoka tu na kena irairai na gauna oqo ena loma ni valenivuli. Io, o koya dau kena dau na vakana puaka, io, totoka. Au taleitaka tale ga vakalevu na yaca ni nomudou vuaka, o Nadro. O Nadro, au ita cani pua. Ito vale malua e ti, o vale a tadra teitei a gone vuli Calevu. O ira tale ga sa dau ila tu a yaca ni neitou pua. Ito qai dau la yani e vei yali ti, o Nadro qasenivuli ma ito sa dau lomaleqa sara ga. Isa. Totoka, totoka, raica. Sa cana sara tu mada ga na vuaka oqo o Nadro. Sa rauta me dau basubai. O kila dua na vuaka kana levu na vuaka qo. Dou bula, dou bula na Kutauvu me Nadro ga. Vinaka, vinaka vakalevu Nadro. Me vakavuna tu na nodratou mai motulaki na gone ni sa sega ni dau kana o Nadro, e? Ia sa talei dina ni da raica, ni da rai lesu vakacava marama qasenivuli, e? Da raica, isa na gauna dredre, suasua na lupetu na isulu, da lai rarawataka na noda sega ni wele vakana vuaka, ia sa ka ga mo nana o Ratu, lako, mo lako, se vakacava? Io. Isa, totoka, totoka. Vinaka vakalevu sara na nomu veiwasei tiko mai. O kila lelevu era dredre tiko qo, era dau vakana vuaka tale ga, era dau vakana ose, se era vakana bulumakau. Rawa tale ga ni o ni wasea tale ga mai na nomuni talanoa. Totoka, totoka vakaoti. Vakacava mada na nomu qasenivuli tiko qo mai Rabulu? O taleitaka tiko na koronivuli o veiqaravi tiko kina? Au taleitaka vakalevu a koronivuli qo qasenivuli. Au toka mai na koronivuli lotu. Na matai ni lesi vakakoula convent. Ni ito tauri vola mai Corpus Christi, soli tale mai dua ivola ni mai o vatavulica ni lotu, e? Religious education. Mai soli tale ga mai Corpus Christi, ni o qai lako na koronivuli lotu. E sega ni o jigia mo vakaitavi na lotu se sega, o io ma mo itavi, o lako ga ni sa cakava. Ito vakayavutaki vinaka sara ga mai ma qu cakacaka. Itovo ni cakacaka na ra koronivuli ni lotu. Au qai lako tale ga yani o ira qasenivuli tiko mai, era sa qasenivuli, era sa matua tu na veivakatavulici. 15, 20 na yabaki nodra tu i veivakatavulici. Au vuli vinaka sara ga mai vei ira qasenivuli qo. Na gauna au qai lako mai ina i Rabulu. E tautauvata au sa via matau tiko mai a cakacaka. Ena duidui wale ga au qai mai cakacaka vata ira o ratou qo koronivuli India, o ira qai India kece, o ira cakacaka i ke. Madua wale ga au qai mai sotavi qai. Io, sega ni dua vuli vinaka tale ga au vulica vei ira qo, na koronivuli qo. E koronivuli India, io, e 59 pasede ira gone vuli tiko qo, era gone taukei, era gone ni vanua qo Vatualo'o. Tautauvata e sa yaga me tiko ina da qasenivuli taukei. Io. Na vakatavulici tale ga vei ira lesoni vosa vakaViti. Ma rau ira qai ere veivuke yani ina me sa qasenivuli na koronivuli taukei me ra lako mada mai veivakatavulici na koronivuli ni India. Ito qai lewe vica me lesilesi na yabaki mai au qai noqu a madigi kei Rabulu. Sa lako tu mai na qo. Sa dina, totoka na nodra veiqaravi na India, e? Ena koronivuli, e? Ira India, e dua tani nodra walewale ni cakacaka, o ira gauna, gauna, e? Dua a au mai vulica i ke vei ira ma vakayagataki ni gauna. O sega ni tukuna va ma eda tau e dau solia galala, e. Ca qo, ca ma ira qo ni ra sa cakacaka na gauna, gauna e sa rui bibi vei ira. Sega ni dua gauna e biu va, e vakayagataki tu me lusi. Dua a veivulici i ke. Na siga a dodonu me soli ina, a dodonu me soli, me soli. E sega ni dau ulubale o ira ni solia vei tou liuliu mada ga qo. Sega ni dau ulubale o ira ni solia vei ena solia vei a galala ni o rawa ni bera. Tautauvata bera, era ni dua a e vakamatautaki, e sega. E sa dodonu ga me ca ni ua, e sa dodonu ga me ca ni ua. Na cakacaka vata ira qo, dra vakatinai na dra gauna. Sa totoka sara ga, e. Ia, e talei vei au, Yadi, ni koronivuli ni Idia, au taleitaka ni ra vuli tale tiko ga na gone iTaukei na so na ulutaga vakaitaukei, o ni dau veitaratara tiko mai kina ena noqu porokaramu. Rawa ni vakamacalataka mada e so na porokaramu dau a vakaitavi kina vei ira na gone iTaukei? O, na vica yabaki sa oti a sa compulsory na lesoni qo, vernacular studies. Vaka ira i Viti me ra cava ga vosa vakaViti. Baleta o ira vuli qo mai mada o ira dau Hindi kece. I Viti, India, o e ga mai vuli e na tauri Hindi ga. Sa qai mai yabaki i tou vei lesi mai ga sa tou sa qai vakaukauwataki mai. I tou lesi mai ina baleta o ira gone ni Viti me ra mai taura lesoni qo, na vosa vakaviti. E tou qai lako yani mai, au qai dua leqa ni, au a sini leqa, dua ibolebole au mai sotavi qe. Ni o yau, e tou, baleta mada e tou vuli tiko mai na oral ini qe, e tou vosa tu ga ini qe. Qai lako mai Vatukoula, au qai mai tu vata ira i loma. E mai vosa tu ga vakapalagi, tu mai veitalanoa ini ma. Na gauna au sini tauri Fijian vakadua vei ira kalasi ca. E mai, au tauri vosa vakaviti ga vei ira a lalai kalasi dua, rua ga. Ia au ma rorogo ga, levu ni a ga mai vulica tiko a rorogo. Wili vola ira a ini ma. Na gauna au sa lako mai ini Rabulu. E vei walu. O ra qo a ituvatuva mai na tabacakacaka ni vuli. A sara ga e tautauvata vei, tautauvata English, e. Tio a grammar, tio a cava ma, a literature section, ra a kece qo, a writing, comprehension. A mu mai au sa qai dau lako mai ke, matai mada, au saga meu toboka rawa nodra vosa i qe. Baleta o ira vosa mai vei au, ira vosa mai vaka odra, vaka vatu a lo, oi. O yau qai saga meu ciqociqo yani nodra vosa sa qai mai saga. Era se dau ila ni au dau tamani wili vola, au dau cakava yani meu tomoro doli veiwasei yani vei ira. Mai au sa qai dau ere resources wavoki. A mu na gauna au qai raica ina nomu, a mu vatavata. Dua au vakavinavinaka ina ni tautauvata au sega tale qai vaqaqara, sa vaka e soli ga mai, e soli tiko ga mai. Ni dau via vaqara ga da au sa lako ga na vatavata ma talanoa i Doctor T lai vaqaqara. Ma mura kece au dau ni ota mai ma sa dau lai, au dau lai soqona kece tu, e dua tiko qo i vola, e abi kece tiko na au ota mai na nomu vatavata. Sa dau volai tiko ga ina yaca me te mere ni ila ya vanua au mai ina. Au sa dau rarawa sara ni dau caka video mau lako ga. Au dau lai vakaraitaka ina vei ira baleta o au sa vosa tiko ga mai vakabau vei mai, sa veivuke tale tiko ga vei ira vata i au. Dau vakarorogo tu, sa qai dau vakamacala ga o yau vakalailai. Gauna ga ni taro au sa qai dau sauma tiko ga yani. Io, mau sa dau wili a kece yani, sa dau rogoca kece a vuli e dau cakava yani. Sa qai dau vakayagataki tiko ga baleta ni tabacakacaka ni vuli e solia ga mai a ivola, e. E mami sa qai wili vola ga vata ena sasaga ni, e mami dau saga me, e mami dau veiwasei. Na gauna sa dau lako mai ina ira video lalai e ni qai sa dau veivuke sara ga vakalevu. Baleta tale ga mani ra rogoca tiko ena vosa tai. Da yasana da vakauqeta tiko na nodra vosa, dua tale ga yasana da nanumi ira tiko na gauna ni veitarogi. Baleta ni ra veitarogi, veitarogi dau soli mai, e vakarauti na tabacakacaka ni vuli, e volai tiko vakabau. Vakabau. E mai dua bolebole levu au qai mai sotava i qei. Io, sa dua sa gauna dau saga meu vakamacala nodra vosa, io, sega dau vakamatautaki kina sara de lala, da au vakamacala kina qi ka. Sa dau vakarauta tu ga noqu vakamacala vei ira gone qo. Baleta ni ra lelevu tiko a gone ni tau ina Orovulinui. Sa totoka sara ga, e? Ni da raica na itavi bibi vaqasenivuli, e? Ni bula, ni bula vinaka na marama qasenivuli ni sema tiko mai. Bula vinaka Naomi Namakadre. Vakabula tiko mai qo Yadi, dua na marama qasenivuli. Vavinavinakataka tiko mai o koya na nodaru veitalanoa. O koya e qasenivuli ni special education. Qasenivuli tale ga ni primary, e taleitaka vakalevu o koya na veitalanoa daru cakava tiko qo. Ni era toro vinaka sara tiko ga mai na qasenivuli na bolebole o sotava tiko, e, ena loma ni valenivuli. Vaka tale ga kina e so na ka vovou e dodonu beka me da cakava na qasenivuli ena loma ni valenivuli, me rawa ni ra taleitaka na gone na vuli, e. Dua na ka au qai tou taleitaka tale ga na vakayagataki ni video. E, ni sa tu qo na mona livaliva, e, sa tu qo na YouTube channel, sa rawa ni da vakamacala, me ra vakamacalataka na veika me baleta beka na ika se manumanu, sa qai biu dua na kena video, e, me rawa ni ra rogoca. Era qai raica, qo na manumanu ka, vaqo na kena rorogo, qo na kena cavucavuti, e dau tagi vaqo. E, qai vaya ni sema kece vaya vei ira na gone, e vuli vinaka sara ga vei ira, e. Sa totoka, totoka. Na cava mada e so na bolebole, Yadi, o sotava ena nomu qasenivuli, ena nomu qasenivuli tiko na loma ni 15 na yabaki qo? Io, muna ati liu ni au sa yavuta mai vavinaka vei ira qasenivuli qase qo, e. Ira sa tu, sa vica tu vei iratou sa retire. Basa iratou mai. Qai dau la mai so, ila tu vata, a vola e sa rui bibi na baleta tabana ni mai mi dau GA vei tale mai qasenivuli. A ivola ma e tau mai na me mi maka na gone me mi dau GA vei tale ina me caca na loma ni dua yabaki. Babale ma dua tu vata e wasa ga meu vavinaka ina. Baleta e, o ira, io, cava qo, a ivola e vajinajinata ina. A vei te e vu, vei dredre vakalailai ma sa qai, noqu mai caca vata ira e jaqo, e dua tani walewale ni caca, o ira tale ga dau cava, e. Ira dau veivakavulici sara ga vakalevu sa qai qo. Cava e ni qai me rini rawarawa. Io, veivakavulici tiko ga vata a bibi duadua ma. Biuta wale tu ga ira vola qo me dau vakaraitaka tiko ni o cava dina tiko a cava. Tatou vata mai, da sega ni lewa rawa, a ga sa vakaroti mai, sa cava yani. Io, sega ni auta tani mai, ia na ibibi ni tiko o vuli, o lalai. Ia na sa. Sa totoka, totoka vakaoti. Dua na ka bibi sara ga ya, na macala ni veitarogi, vei ira na gone, ena qai dau caka na raivuli, me ni laurai tale mai na cava ni cakava tiko na nomuni valenivuli. Dua dina na veika bibi o ni qarava tu na qasenivuli, e? Suka na vuli, caka tale mada na kena volai beka na ripote, se na kena biu, dua na itukutuku vaya me rawa ni kakua ni da bera, na soli ripote ni oti e dua na vula, se oti e dua na macawa, e? Sa totoka vakaoti. Vakacava mada na nomu ituvatuva ni vuli? O na vinakata mo na toso tale beka na nomu vuli, ena yabaki sa tu qo e matamuni yani? Sa tiko ituvatuva ni toso ya vuli na yabaki qo, e. Itou se tiko ga me Vatukoula mai, itou dau qasenivuli qo, dau vei qasenivuli qase qo, o tou mai tutu vei itou ni toso ni vuli. Itou le vica, itou qai la, itou la, itou mana, itou vuli na Tabua. Itou vuli toka ga mai vakamalua ma, itou tevu vata ga, itou qai dui tauri vola ga na itou dui gauna ga, itou sa vauca kece ina itou lesoni kece ma. Itou dui tauri vola mai ma. Mai na Tabua au lai rawata mai na daqu degree. Na Tabua. Sa oti e vica yabaki ma, yabaki rua sa oti au sa tevu tiko i, au nanuma sa lai tevu tale i USP, au sa tevu tiko ina. Yabaki sa oti ga au cegu. A via veicalati tiko vakalailai vei au a ituvatuva ta vuli, au sega ni drau ni Meu cakava vata o rau qo, e. Au sa vatabai dua ga na vuli, o rau vuli i Rabulu. O yabaki qo au kila, baleta a yaco na yabaki sa oti, au sa rawa ni kila cava au rawa ni cakava na yabaki qo. Au sa nanuma ni au sa na rawa ni cakava vata na yabaki qo. Meu vuli, meu lai tomana tale, sa lai tekivu tiko USP da post grad unit. Na vakasala ga vei qasenivuli. Yabaki sa oti ga na caka COVID mai, au nanuma ni ena ga via dredre vei au meu lako ruarua. Yabaki qo au sa nanuma me au sa kila cava rawa ni caka na situation ni koronivuli qo vata ena USP. Au sa tiko i tuvatuva, au sa nanuma tiko me caka, me tomana tale me yabaki qo. Baleta dua, au ra veivakauqeti ga o ira qasenivuli ke, qasenivuli, mo vuli tiko ga. Totoka sara ga, e, veivakauqeti. Via kila vei kemuni na qasenivuli ni vakarorogo tiko mai, talei, e, ni da rogoca vei Adi Qativi nikua, ena nona sasagataka tiko ga nona vuli, mai tomana nona vuli na Tavua rawa kina nona koroi, na gauna oqo sa tomana tiko na nona vuli ena University ni Ceva. Veivakauqeti dina, e, Adi, na nomu sasaga. Au vakananuma lesu tale tiko na ka dredre o sotava ena nomu vuli cake mai, mai Somosomo, mai Wairiki, ena dredre ni nomudou wilika na veika na papalolo, talei na liga ni veivuke vei iratou na nomu itokani, ena nodra vukei kemuni na volavola. Ia oqo sa mai yacova e dua na yacoyaco, talei ni da raica na liga ni veivuke na nomu tosoya tiko na nomu sasaga. Rogorogo vinaka dina. Daru na lesu tale mada oqo i Taveuni, ena nomu susu mai kina, kau raica toka na masi bolabolo toka qori e yasamuni. E rawa beka ni o ni vakamacalataka mai na bibi ni masi bolabolo ko toka qori e yasamu? Io, vinaka qasenivuli. Vata, o, qo e dua, au raica e duidui mai vei ira vo ni esesa na vo ni yasa i Viti. Esesa ni Cakaudrove. Vakabibi vei iratou i Somosomo, e. E matalia dratou vakayagataki na dratou draudrau se stencil ena dratou tuvana na masi vulavula. Au raica tiko ni e duidui mai vei ira kece vo ni masi e sa Viti, vei ira i Vatulele, o ratou i Lau. O i Somosomo ra qunei, o bubu mada ga i vale. O bubu a marama ni vanua so ga. O e sa vakamasi ni Cakaudrove. Io, e tio ena ira stencil ira ena draudrau, e tio ena yacana. A mui ca e qo, qo a Savu, qo a Seru, Bini, qo a Ceva. Ena duidui tiko qo e vei ira vo ni masi e sa via sa i Viti. Dau tukuna o qunei ma feoko. A mura laini e ni qe dau vakayagataki. Qo. Sa. Rawa ni rua, rawa ni tolu. Macala tolu, da ni ra qo tolu. Qo tautauvata e tawasea draudrau, tawasea stencil, e. So a masi e sa Viti au raica. Tautauvata e via wa ia draudrau e vakayagataki, qi mata i lelevu. Ni esesa o ira marama ni Somosomo ira vakayagataki na draudrau e ni qe ira veiabiti. Me ra qi bulia ina e dua yaloyalo se dua ituvatuva. Ni ito, au mada ga niu na raica ga e dua masi e sa vei, e sa, e ni qe au na ila ni e masi ni bolabolo ni Cakaudrove. Sa totoka sara ga, e. E ka ni marau nomu tukuna mai ya, e, na marama tubumuni e kila na kesakesa. O, e dua esesa qasenivuli. Esesa talitali. E matau e maqosa liga na marama tubuqu qo, marama ni vanua so qo. Matau sa ro ea. Ni e sa au sini ila so dou vu i e se la baleta e dou via ca'ava ga vata i e, e. I tou dou qai rai ni va'itavi ga ni sa dou e sa vi oti a masi. E sa qai dou, i tou dou yadua parasi, parasi ni boroboro, paintbrush that is, e. Paintbrush, qai a ra sogo ni tava ya be a se sogo ni container. Dou sova ina dra ni dogo. Ma me tu qai dou walia ina masi, me tu qai dou borota na mavuna sa e sa vi tu. Tu tara tiko ga ma parasi qai dou boroboro ina. Ni sa dou boro oti kece eni qe, ma me tu vata me wali, e. Ni sa dou boro oti eni qe a masi qe eni ga me tacibi tu, tu vata me eni ga e vanisi tai tu. Va, ma ga vanua i tou dou va'itavi ina. Ena e sa vi eni ma i tou dou sarasara ga, baleta ga ni e dabe tu ga vadua, caca tiko i tou qai dou talai tiko. Ota mai qo, ota mai ma. O na, o vunau ma e caca eni ma. Ni caca esa ni a masi eni qe. Sa totoka dina, e? Tale na rogoca na nomuni talanoa, e, Adi, baleta ni da kila na veiyasai Viti, e tu na nodra veika era kilai tani kina. Taleitaka na nodaru mai veitalanoa nikua kei na nomu vakabula mai na yakavi qo, raica sara ni toka na masi bolabola, sa totoka sara ga. Ena nomu vakamacalataka mai ya kei na veika o nanuma ena nomu raica vei na marama tubumuni, totoka vakaoti. Rawa beka ga ni dua ga na nomu ivosa ga ni vakasala vei ira beka na gone yalewa era vakarogo tiko mai nikua, so beka na gone yalewa ni Ca'audrove, ena bibi nomu vakamacalataka mai ya na masi bolabola e rogorogo vinaka dina. Na cava mada na nomuni rai, Adi Qativi, na bibi ni nodra kila tiko ga na gone yalewa ni Cakaudrove na masi bolabola kei na veika e kilai tani kina na nomudou vanua? Vinaka. Au lomaga o ira e lewe tiko mai na oro ra raici ira, ra na mawi tu nei a caca. Ira na ila vina ina qo baleta ni ito dou va'agauna ga qi dou la'o sobu mai na oro. Dou raici bubu ca'a vacaca qo. Ia o ira sa raica tiko mai ena caca ta'i a qo. O ira me ra va'amareqeta sara ila qo baleta a ila qo e sini tiko tale vei dua, ena tiko sara ga vata i ira. Yacova sara gauna ira sa qi dou wasea ila. Ma me ra va'amareqeta sara, me ra vagataina sara baleta dua a na gauna qo sa lai yali tiko yani o ira ila vaqo, e. Sa levu ga ota volivoli eni ma. Sa lailai ya ena caca ta'i. Va'auqeti ira tiko ga me ra tinadra se ca'au ta caca qo me ra vulica sara na igu taucoko. Sa mai to eni qai maliwai ira, ira dui mata tamata qo sa ila tiko a dredre ni dodonu mo ila so a baleti. Qo bau dua ga a yau ga au ila toka baleta ga niu raica tiko mai, e. E va'a sa rau sa rai ni ca'ava meu matau sara ina ma sa vinaka sara. Ia qo sa ena levu toka ga va'amacala vata ena va'araitaki ena wavoki tiko ga eni qe. Sa totoka sara ga. Kila ni na lelevu era na vakarorogo tiko mai, so tale ga era vakarorogo sara tiko ga qo mai Taveuni. Ni bula, ni bula vinaka vei kemuni na marama kei na gone yalewa. O ni sema tiko mai qo mai na vanua vakaturaga o Cakaudrove. Totoka vakaoti ena neirau mai veitalanoa tiko qo kei marama qasenivuli Adi Qativi. Nona vakamacalataka tiko o koya na bibi ni noda maroroya na veika eda kilai tani kina. Qo e vakamacalataka ga e Adi, ena vica na siga sa oti qo i Hawaii. Vica na itukutuku era biuta mai vei na ivolamata, e vica na marama i Hawaii qo ena nodra vinakata mera vuli talitali. Da qai raica kina ni sa dua na gauna da donuya tiko qo, e vaka e levu ra sa qai lesuva tale na veika vakavanua vaya, na kesakesa. Ni ratou qo i Hawaii tiko tale ga na nodratou masi na yacana na kapa. A lako ga mai na vosa na tapa, e. Tiko na nodratou masi vaka-Hawaii, tiko na nodratou ibe, tiko na nodratou basikete, ra taliti sala. Talei sara ga noqu raica ni sa ra levu na gone yalewa. E levu ra vakoroi lelevu tu, sa ra biuta mai na nodra kerekere, o keimami sa via vuli tali, keimami sa via vuli kesakesa. Qo e vica na kena marama, vica au sa sureti ira mai noqu vatavata, marama ni Hawaii, sa dolava toka na nona vale me lai caka kina vuli kesakesa. O Diva ke a voleka toka na orabulu, meu lai tomiki kemuni mai, Adi, me daru mai vuli kesakesa vata. Isa, totoka, totoka vakaoti. Au sa na tovolea mo na vulica mada na vuli kesakesa vakawai. Niu na qai lesu yani Viti, au sa na qai lai vaqaqara mo lako beka yani Taveuni se mo lako i Vatulele. Dua ga vei rua, e? Baleta ni nomu koro ni vasu me Nadroga, ratou kesakesa, au tale ga na nomu vanua mai Somosomo. Mo laki vuli tale ga. Totoka vakaoti, e, na noda veivakauqeti, se vakacava yani? Io, totoka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Totoka vakaoti ni daru veitalanoa nikua, ra levu ra vakavinavinaka tiko mai qo ena rogorogo vinaka ni nodaru veiwasei. Se bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa, qo na kena gauna kevaka e tiko so na nomu ivakasala o via wasea vei ira na cauravou se goneyalewa ni Cakaudrove, era vakarogo tiko mai nikua ena vakasala ga ni sasaga kei na vuli vakaukauwa, vaka tale ga kina na vakarorogo. Qo dua na ka tale au raica vei kemudou vakaveitacini ena nomudou vakarorogo vei nomudou ratu kei nomudou nana. Naka. Vinaka, dua ga noqu vosa ni vakasala vei eda. Au vakabauta ni eda, eda sucu mai vata na isolisoli, na dui solisoli sa soli tu mai vei eda, vakayaragi tu. Ni dau ena uri tu yani ni eda sucu mai vata ena noda dui tutu ni vanua. Da tutu vakavanua, e vakayaragi ni eda vinaka sara ga na noda itavi o eda. Kena ibalebale qai da tamata qai da sucu mai ma sa tiko e matau ina, e soli mai vua me na vagata ina. Au veivakauqeti tiko ga ni eda sini rawata, eda dui tu kece da solisoli, e taura wale ga gauna, yalomatua, vakarorogo vata ena dau cakacaka vata ena dau vosota. Ia, yavu kece ni qo vakabauta. Au vaka na sini o vakabauta tiko ni o na rawa ni cakava dua, sini vakabauta tiko ni na rawa ni vue. Ena sega ni beka ga ni rawa, io vinaka. E sa rui vinaka ina me o vakabauta tiko, mo vakanuinui tiko ni na rawa ni yaco so. Ni na rawa ni o yacova vanua o rawa ni yacova, baleta vakauqara kina tiko eda sa vaka, eda dui tamata sa dui sucu ga mai vata na noda dui solisoli. E sini da tamata e sucu wale toka ga me toka vakaveitalia. E taura ga ma gauna, vosota, vakarorogo, bibi, e. Ma era solisoli salavata ina me o yacova vanua o yaco ina. Maqu vosa ni vakauqeti vei eda na yavu vinaka ni. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, marama qasenivuli na veivakauqeti. Nomu tukuna mai yani da sa sucu mai sa tu na noda taledi, vakabibi na vakarorogo, me tiko tale ga vei keda na yalo ni vakabauta vata kei na vakanuinui ni da na rawata e dua na ka, e. Dua dina na veivakauqeti vinaka ya, ya dina, levu na gauna eda na sotava na dredre, me vaka na ka au a vakamacalataka mai, e. Na taubale, na yadra vakamataka me lai caka na vakana vuaka ni bera ni dou lai vuli. Na dredre o sotava e loma ni valenivuli, ni dredre na nomu raica na papalolo, ia e laurai vei kemuni yadi ni sega vei kemuni na yalo ni suka i muri. O sasaga toka ga, o sasaga toka ga, lutu, lesu tale, lutu, lesu tale. Dua na ka qo da raica na veika au mai wasea nikua ena levu vei keda eda na vuli sara ga kina. Ni sega ni laurai vei kemuni yadi mo dabe, mo vakalomalomani iko, e. O sasaga tiko ga, sasaga. Sa soli mai na pepa, volavola sara. Kena levu. Totoka vakaoti na nomu veiwasei ena yakavi nikua yadi. Dua tale na ka o ni veiwasea ni se bera ni o na solia na gauna mo vakavinavinaka kina vei iratou na nomu vuvale kei ira na nomu itokani ena nodra veitokoni vei kemuni ena nomuni tubu cake tiko mai me yacova na nomuni lai vuli qasenivuli kei na nomuni sa qasenivuli tiko ena gauna oqo yani. Io, au via wasea wale ga ni vinaka kece eda vinakata e sega ni rawarawa ena waolo. So na yaga mo lako curuma dua wase ni dredre, tuca e lutu, a kece qo ena yaco mai. Mo io na yacova da vakatagedegede. E vei na sorosoro tiko ga ena sega da vanua vinaka da yaco ina. Vinaka meda sa, e dua usutu ga ni qo, mo io vakarorogo, io vakabauta. Sa gauna eda dau nanuma ni eda sa rawata ga vata i eda ga, e sega ni vaka ina. Da ko veivakauqeti tiko ga ni mani a kecekece vinaka e sega ni rawarawa, e dredre. Sa dina sara ga, dina taucoko. Vinaka, vinaka vakalevu na nomu vosa ni veivakauqeti, lelevu sara vei keimami, keimami vuli kina. Na bibi ni da yaloqaqa tiko, eda sotava tiko na gauna dredre, levu era sa vakacegui mai na nodra vale cakacaka ena vuku ni COVID-19, e. Vei na bula tale ga na vei kemuni na qasenivuli, ni gole yani koronivuli, so na gone era tiko, so na gone era sega, e. E dredre na nomuni veitosoyaki se veilakoyaki, ia e ka ni marau ni da raica ni levu vei kemuni na qasenivuli o ni sega ni soro rawa. Toso tiko ga, e, to lako mai na gonevuli se sega. O Aunty Qativi koronivuli. Se vakacava, e? Io. O vakavinavinaka tale ga vakalevu vei kemuni o ni sa vulica tiko na vosa vakavatukaloko, na vosa vaka-Ra. Vinaka vakalevu ni rawarawa na nomuni vosa vei ira na gone qo. Sa dua ga au nanuma meu sa cakava vakadina sara ga meu sa vulica. Me rawa ni rawarawa tale ga qo vosa vei ira. Sa dua dina ya na ka talei, e, vei keda na qasenivuli, soli vei keda ni da na lomani ira na gonevuli, eda na saga me da cakava e so na ka me vakarawarawataka na nodra vuli, e. Ko qori nomu saga mo vosa vakanodra vei ira, e ka talei dina. Au kila ni lelevu era vakarorogo tiko mai nikua, vei kemuni na itubutubu ni vakarorogo tiko mai na vanua o Rabulu, na vanua o Naiyalayala, se na vanua o Vatukaloko, ka ni marau ni mai sema tiko nikua na marama qasenivuli o Aunty Qativi Lalabalavu, ka mai wasea tiko o koya na nona cakacaka vaqasenivuli ena Rabulu Sanatan Primary School. Vakabula sara tiko vei ira kece na gonevuli mai Rabulu, o ni vuli tiko na gauna oqo, vaka tale ga kina vei kemuni na vuli oti mai Rabulu Sanatan Primary School. Au kila ni so vei kemuni o ni na vakarorogo tiko mai nikua, talei ni sema tiko mai na marama qasenivuli Aunty Qativi Lalabalavu, sema sara tiko ga mai o koya na nona itikotiko ena koronivuli mai Rabulu Sanatan Primary School. Vinaka vakalevu Aunty, qo sa kena gauna kevaka e tiko e so via vakavinavinaka vei ira ena liga ni veisusu kei na veiqaravi ena nomuni tubu cake mai kei na nomuni vuli, sa kena gauna oqo. Naka. Vinaka vakalevu. Au sa rui levu a yaca da via cavuta, drava itavi kece mai na tou susugi cake mai. Ia vakavinavinaka tiko ga vakalevu na veivakarautaki. Vakavinavinaka vei ratou ratu, o ratou ratu kece, o ratou sa mai yali yani, a sega ni lala nodratou tutu na nodratou vakalewena mai ra vo ni lewe ni matavuvale. Vakavinavinaka tiko vei ratou, ratou levu qo, nodratou auwai tiko mai, nodratou lomani ito tiko mai, o ratou a tuaqu vinaka qo, o ira dau veivakadeitaki tiko mai vei ito. Vakavinavinaka tale tiko ga vei iratou momo, a dratou dau raici nana tiko mai. Vei ira kece a gonevuli, o ito vuli vata mai, ira ito veitomani tiko na vuli qo. Vei ira kece tale ga ira gonevuli ke, vakabula, vakavinavinaka tale tiko ga vei ira lavo kai tako kai, o ratou dau veitooni mai vakalevu i ke vei au. Na ra oro qo i Rabulu i Nananu. Na ratou dau raici au tiko mai na vuku ni qaravi tavi au dau mai cakava tiko i ke. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei iratou. Qasenivuli, au taura tale ga gauna oqo meu vakavinavinaka tani kemunu nomu veivakabauti tiko. Vakavinavinaka tani tiko nomu wasea tiko mai a levu a vuti sega ni vei au, vei ira tale ga ra vo ni lalai au qaravi ira tiko. Sa vakavinavinaka vakalevu. Ena tiki ni gauna oqo ena rawa ni mai veiwasei sa taga sa italanoa ni veivakauqeti vei ira lewe levu. Vinaka sara vakalevu. Sa vinaka, vinaka. Muduo, muduo, muduo. Vinaka vakalevu sara. Adi Qativi Lalabalavu, marama qasenivuli ena Rabulu Sanatan Primary School. Da marautaka sara vakalevu na nona mai veiwasei tu vei keda nikua. Marama qasenivuli, dua na ka na levu ni wekada era vakarogo tiko mai nikua, era vakavinavinaka. Era luvuci ena marau, so tale ga era luluvu ena vuku ni nomu italanoa. Na nomu dau tubu cake mai, mai Somosomo, kei na nomudou gole yani Labasa, kei na nomu sa gole mai Viti Levu, ena sasaga ni bula, ka ni marau ni rawa ni mai rogo na domomuni ena noqu ivatavata nikua. Vavinavinaka, kila ni na sa vakarogo tiko beka mai o na marama tinamuni, kila ke vakarogo tiko mai qo o Nana, vavinavinaka ni vakalevu sara vua na liga ni veisusu, kei na veivakatavulici e vale, na yayani, ni o yayani tiko ena Vatuqeleiso. Qo na gauna qo sa tabaka ga na livaliva, se vakacava qasenivuli? Io. Vinaka vakalevu sara na veisusu mai vale, sa vakavatukana tu qo ena loma ni vale, na nodrau sa mai qasenivuli ruarua, vaka tale ga kina na tuakamuni ena nona cakacaka tiko na iTaukei, TLTB, e? Ena tabana ni qele. Vinaka vakalevu sara noqu marama, vakanuinui vinaka yani na nomu veiqaravi na loma ni yabaki oqo. Loloma sara vakalevu ira na nomuni gonevuli. Daru na qai sota tiko ga na mona livaliva, niu na qai biuta tale tiko yani so tale na video ena kena vosa vakaviti, na vosota ga niu sa na sega ni vosa vakavatukaloko vei ira na gone ni Ra, au sa na biuta ga yani, au sa na vosa tiko ga yani vakapapalagi vei ira me ra qai vulica tale ga. Se vakacava? Vinaka vakalevu sara yani, tou sa vakamoce tiko yani, moce mada. Naka, isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, marama qasenivuli Adi Qativi, ena nona sema tiko mai o koya nikua, mai Rabulu, ena kedrau veimama sara ga na yasana o Ra kei na yasana o Ba. Totoka vakaoti na nona sema mai nikua, mai talanoataka tiko na nona tubu cake ni sasaga vakavuli vakacakacaka. Au marautaka sara ga vei kemuni na nomuni sema mai nikua. Ia na loma ga ni dua tale na aua veimama, na qai sema tale tiko ga mai kina dua tale ga na marama ni Cakaudrove. Vuqa vei kemuni o ni sa kilai koya tale tiko ga, marama qasenivuli tale ga o Akanisi Tarabe. Au nuitaka ni o ni na qai sema mai ena 8 na kaloko ena gauna mai Viti. Au sa vakamoce yani vei kemuni, vei kemuni kece na sema tiko mai, George Murphy, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, Caroline Fisher, isa, vinaka, vinaka vakalevu, Finn Tarabe, vinaka vakalevu noqu lewa na sema mai, Josiah Hughes, o ratou na vuvale na Bona Veidogo, vinaka vakalevu na sema mai, kei Lina Rokosalu. Dou bula vinaka na turaga marama qasenivuli mai na Tokalau e Loma, mai na United Arab Emirates. Au sa vakamoce yani vei kemuni, ena dua na gauna lekaleka oqo da na sota tale yani ena 8 na kaloko. Ni sa moce mada. Naka.